Makacutet titiang, makasisia sami wantah ngiringang, ngiringang pikayunan Hyang Maha Resi. Ring titiang tan sida pasang. Tabik pikula, Ratu. Hyang Maha Resi. Napi ké titiang matur makadi asapunika? Majanten antuk manah titiang, Ratu. Makasami niki para sisia druéné, paman patih pangabih druéné, nénten sida pasah mantuka ring genah Ida Hyang Maha Resi. Lianan asapunika taler, napi ké mawinan titiang tan prasida antuk pasah ngiringang Ida Hyang Maha Resi. Janten, janten yén titiang puniki para sisia makasami kantun mlajahang raga nunas tuntunan ring Ida Hyang Maha Resi, nika mawinan nénten prasida yén titiang pasah. Resi Markandya Ah, inggih lanturang titiang pamargin. Mangkin ngandika, ngandika Ida Sang Maha Resi. Paman sajeng satya bakti. Uduh, paman ajak makejang. Suksma, suksma yén paman indik satya baktin paman tekén anak. Paman, paman ajak makejang sakéwala ada pinunas anaké buka resi tekén paman. Oh, ajak uyun milu nak paman. Nasya Déwa Sri Pegati. Apa kranané manira ngorang kéto ajak paman? Aduh, teges. Suwiréh nusa déwané to nak pingit tenget gati to nyén paman. Aduh, ngranang anaké buka gelah. Duh, nyocak. Uang ya penting. Transport murah. Ganggang malam ajak damang. Paman, yan itung-itungang gelah, ané ngiringang anaké buka gelah. Sing ja lebih tekén domas, napi konan domas? 800. Ini duang bas. Terus. Nah, Paman. Ané domas usan satuayang bapa to. Ento ané akal ajak bapa nadab gumi. Ritatkala nyén Paman nglawan anaké gelah neked di gumi Nusa Dawa di Paman. Raris Resi Markandya. Inggih, Ida dané para semeton titiang sareng sami. Kacaritayang mangkin Ida Sang Maha Resi. Raris, raris. Maritayang mangkin pamargin Ida Sang Maha Resi kairing antuk sisian Idané Domas diri, wih, mamargi semangat kadi niki pamargin. Suak, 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 kan pamargi jaman dulu. Mamargi. Rahina dalu. Mangkin indik pamargi critayang titiang ten ja uning ring rahina wengi. Semeng rahina siang. Sami mamargi ritatkala ngidih, Ida Sang. Rauh maring Nusa Déwa. Inggih, critayang titiang sampun napak rauh ring Nusa Déwa niki, sampun nampek pisan. Gargita panjak-panjak sami sané mangiring. Bapak Ibu umat sedharma, mohon perhatian. Sebentar lagi Ida